chaka chatha mu July maiko a Turkey, Ukraine, Russia komanso United Nations anasainana deal. Katundu wa ku Ukraine ndi Russia, especially chakudya komanso fertilizer, akhoza kudusa pa nyanja Black Sea ndikugwisidwa maiko amene kukuswa zakudya. Deal imeneyi inakhazikisidwa pa zifukwa zingapo. 1. Russia inalanda Mariupol, Kherson ndi madera ena ofunikira, zimene zinachititsa kuti Ukraine isowe mtengo ogwira pa nkhani ya export. Masitima onyamula katundu ankaopa kudusa malo amenewa chifukwa cha nkhondo. Ndiye mgwirizano umenewu unachititsa kuti mantha achoke, ndipo masitima anayambiranso kuyenda pa nyanjayi. Chifukwa chachiwiri, United Nations inatiuza kuti katundu ofunikira ngati chimanga, fertilizer komanso tirigu ziyenera kupita ku maiko osauka, especially Africa ndi Asia. Koma zimene zakhala zikuchitika chiyambire deal imeneyi zapezeka kuti ndi zosemphana. Ndikupasa chitsanzo, kuyambira July 2022 Ukraine inapanga export 30 million tons ya chimanga komanso tirigu. Wambiri mwa katundu ameneyi, almost 97%, anatumizidwa m'maiko a China, Turkey, Iraq, Saudi Arabia, Kuwait komanso Europe. Kwa Africa kuno ngati chinafika chakudya chimenechi ndi 3% chokha basi, ndipo chinafikira maiko a Somalia, Sudan komanso Ethiopia. Izi zikutanthauza kuti pa 30 million tons ya chakudya chimene Ukraine inapanga export, only 480,000 tons ndi imene abwera ku Africa. Almost 29 million tons inapita maiko olemera kale. Koma akamayankhula mawayilesi ndi matelevision, America ndi NATO akumatiuza kuti cholinga cha deal imeneyi chinali kuthandiza anthu osauka amene akuvutika ndi chakudya makamaka ku Africa. Mwezi wa Machi chaka chomwe chino, Vladimir Putin anachenjeza kuti deal imeneyi ndiyosathandiza chifukwa ikupindulira maiko olemera kale. Africa ikuvutika ndi kukwera mitengo kwa zinthu chifukwa zakudya za ku Ukraine zikupita maiko olemera kale. Iyeyo anaonjezera kunena kuti boma lake la Russia likumafuna kutumiza fertilizer komanso chakudya mwaulere ku Africa, kwa ma sanctions a ku America ndi amene akulepheretsa. Pa chifukwachi, Vladimir Putin anaopseza kuti adzathetsa mgwirizano umenewu chifukwa ndopanda phindu, ukupindulira maiko olemera kale pamene amphawi akuvutika ndi kukwera kwa mitengo. That was March 2023, just 3 months ago, pamene amayankhula zimenezi. Osachedwa pompa, lolemba pa 17 July, Ukraine inaponya bomba ndi kuwononga Crimea Bridge. Mu tsiku lotsatira anaponyanso bomba lina ndi kuphulitsa malo amene Russia imasungirako zida za nkhondo. Katundu yense kuphatikizaso magalimoto a nkhondo zinaphira pomwepo. Nkhani imeneyi inakwiyitsa kwambiri dziko la Russia, imene yamba kubwenzera. Pa Chingerezi timanena kuti tit for tat. Vladimir Putin walengeza posachedwa pompa kunena kuti watuluka mu Green Deal imene anagwirizana ndi United Nations komanso Turkey. Kenaka asilikali ake ayambapo kuphulitsa komanso kuwononga madoko onse amene Ukraine imagwiritsa ntchito pochita export katundu. Ku Odessa mwachitsanzo, zinthu sizili bwino. Nyumba zambiri zagwetsedwa komanso ma warehouse osungira chimanga ndi tirigu aphulitsidwa. More than 100,000 tons ya tirigu ndi chimanga zawonongedwa. Ku Odessa kunalinso factory imene asilikali a Ukraine amapangirako mabomba. Factory imene inso ayiphulitsa ndipo zida zonse zaphira pomwepo. Asilikali a Russia kudzera kwa Minister of Defense achenjeza kunena kuti sitima iliyonse ikangoyekeza kudutsa pa nyanja ya Black Sea makamaka ku territory yawo ayiphulitsa.
Anthu ambiri atamva zimenezi ndodabwa komanso ambiri ali ndi mantha. Ndi chifukwa chani Vladimir Putin akuchita zimenezi? Tikayitsatira bwinobwino nkhani imeneyi, pali zifukwa ziwiri zimene Russia atiuza. 1. Akuti Ukraine inagwiritsa ntchito Odessa pophulitsa Crimea Bridge, ndiye panopa akuwakhawulitsa ngati revenge. 2. Ukraine imagwiritsa ntchito madoko a Odessa kutumiza katundu ku maiko ena, ndiye Russia ikuphulitsa mwadala madoko amenewa ndi cholinga choti asowe mtengo ogwira. Zonsezi Mr. Putin akutiuza kuti ndi revenge chifukwa Zelensky anakaphulitsa Crimea. Maiko ambiri kuphatikizanso United Nations apempha Russia kuti iganize bwino, chifukwa akapitiriza zimene akuchitazo ndiye kuti anthu ambiri makamaka ku Africa afa ndi njala komanso chakudya chikwera mtengo. America yanena kuti Russia ikufuna kupha Africa komanso Asia ndi njala. Tamva ndithu dzodzo lomweli pamene amayankhula Antony Blinken, secretary amene tingati kuti Minister of Foreign Affairs wa ku America. Antony Blinken waruza kunena kuti Russia ikufuna kupha Africa ndi njala. Nawonso Ukraine akunena kuti Vladimir Putin akufuna kupeza phindu lochuluka. Akuti EU watseka dala madoko amenewa cholinga choti chakudya chisapite kunja, ndi akufuna kuti chakudya chikwere mtengo kenaka ayambe kumachigulitsa pa mtengo okwera. That is according to Ukraine Foreign Minister Mr. Dmitry Kuleba. Komabe akuluakulu a Russia atsindika ponena kuti samveranso zonena za America, Ukraine ndi United Nations ulendo uno. Chakudya chambiri sichikuthandiza anthu osauka, ndipo America igwiritsa ntchito Africa ngati propaganda. Akuuza dziko na kuti chakudya chambiri chikutumizidwa ku Africa kukathandiza anthu osauka, kenaka mbali nayi akumachigulitsa ku maiko olemera kwambiri, ndalamazo akumagulira zida za nkhondo. Mwachidule apapa ndikuwuzeni kunena kuti chimene chikumachitika Africa ikungopakidwa mafuta pakamwa, koma nyama ineniyo akudya ndi ena. Mukatsegula Jazeera, CNN kapena BBC akumatiuza kunena kuti chakudya chambiri chimene chikuchoka ku Ukraine chikuthandiza Africa, koma Ukraine ikutumiza ku maiko olemera kwambiri ngati ku United Arab Emirates, ku Dubai, ku Kuwait, ku Saudi Arabia, ku Riyadh, ku China, ku Spain ndi maiko ena ku Europe. Koma akamanena mawayilesi akunena kuti ayi Africa ikuvutika kwambiri ndi njala, kumeneko kukwera mitengo kwa zinthu, ndiye chakudya chikatuluka chikumapita maiko ngati Turkey, China, Iraki ena ndatchulaja ku Gulf States uko, kumakagulitsa kumene kuja ndi akumatenga ndalama zija ndi kumagulira zida za nkhondo ku America ndi madera ena ngati UK. Ndiye zimene zizovuta kwambiri chifukwa chana kuti ku Africa kunoko akungotipaka mafuta pakamwa, koma mutati muone mitengo ya zinthu panopa tikunena pano chimanga kunoko chipa 35,000 kwacha. Zimene chanso zizochita affect kunena kuti chifukwa tinali na mungu yayi, koma the other affect ndi imene ikuchitika ku Ukraine, kumene katundu chakumata katuluka akungopita maiko olemera okhaokha. Ku Africa kuno katundu chasakubwera, chifukwa mutati muona kuti kuyambira July kuzafika lero Ukraine inachita export 30 million tons ya chimanga komanso tirigu, koma 480,000 tons yokha ndi imene yafika kuno ku Africa, maiko a Ethiopia, Sudan komanso Somalia. Almost 29 million tons yapita maiko olemera kuti pamene pa Africa kuthandizidwa. Ndiye America ikamatiuza kunena kuti ndi NATO akutiuza kuti ayi Russia ikulakwitsa kwambiri kutseka kuchita block kuti Ukraine isamagulitse katundu amene, chifukwa chonati katundu amene akupindula anthu aku Africa. Kodi ku Africa kuno katundu amene akufika? So in conclusion, Mr. Putin anenetsa kuti pokhapokha ataona kusintha pa timu imeneyi akhozanso kusintha maganizo ndi kuyambiranso mgwirizano. Mwazina 1 akuti ma sanctions achotsedwa kuti Russia izikwanisa kutumiza fertilizer ndi chakudya ku Africa. Inu mukudziwa kuti pali ma sanctions amene America ndi anzawo anakhazikitsa kuti Russia isamakhale ndi ma access ena business. Ndi Russia kunena kuti ma sanctions amenewo akulepheretsa kuti iwo
azitumiza fetereza ulere komanso zakudya ku Africa. Tukumbukira kuti chaka chatha fetereza wambiri wa ku Russia anabwera ku maiko ngati Malawi, Zimbabwe, South Africa ndi maiko ena Central African Republic, anapita kumene kumaulere. Ndi Russia kunena kuti pano pakukanika kupanga zimene zonso chifukwa chona kuti kuli ma sanctions ndi akuyenera kuchotsedwa. 2 chakudya chambiri chiyenera kutumizidwanso ku Africa osati maiko olemera okhaokha. Nakuwuzani kale kuti Vladimir Putin anafotokoza mwezi wa March 3 months ago kunena kuti chakudya cha ku Ukraine sichikupindulira anthu osauka ngati aku Africa, koma chikupindulira maiko olemera. Akumachitumiza ku maiko olemera ndizo ngati mitengo kumene kwezikhala kubwino. Anthu aku Africa kuzunzika ndi kukwera kwa mitengo kwa zinthu chifukwa chona kuti katundu ameneyi komanso dili imeneyi sikuthandiza anthu amenewa. Ndiye panopa iye wanena kuti chakudya komanso fetereza zikuyenera kumatumizidwa ku Africa osati maiko olemera okhaokha. 3 Ukraine ikuyenera kusiya kugwiritsa ntchito masitima onyamula zakudya pomanyamulira zida za nkhondo. Russia akunena kuti masitima amene mumakhala zokudyawo akumanyamulanso zida za nkhondo kuchokera ku maiko ena ndi kumazilowetsa ku Ukraine. Ndiye zimene zonso zithe zikatha zimenezo ndiye kuti iwowo asintha maganizo ndi kuyambiranso dili imeneyi.